Songon i nang tanda ni habolingantong nami di Ho. Antong, na di bagasan taon 2023 on, pasupasu ma hami haroan nami. Asa las roha nami jala marparbue na tama i di hami dohot di Ho. Pos situtu do roha nami di pangaramotion ni tanganMu dohot hami saluhutna. Songon i keluarga nami dohot punguan on. Hupasahat hami ma sude pauliulihon ni ngolu nami tu adopanMu. Togutogu, ajari, pargogoi jala parbisuhi ma hami saluhutna, asa mangkaringkothon holong, hasadaon dohot hadameon, mangkorhon pinggan ni angka siganup ari, marhite na rade marsiurupan, marsitangiangan, songon hapapatan ni Amanta ni Kristus. Di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami, martangiang hami tu Ho. Amen. Tapuji Tuhanta marhite Ende Kidung Jemaat 393 ayat 1 dohot ayat Hata ni Debata di hita di apala di tingki on, i ma na diadat sian 5 Musa 28, mamungka ma i sian ayat 1 ro di ayat 8, tajaha ma marga dison. Molo tung tinggil situtu roham tumangihon soara ni Jahowa Debatam, mangaringgas roham mangulahon patikna, angka na hutonang i tu ho sadari on, jadi pabangkithon ni Jahowa Debatam ma ho tumimbul sian nasa bangso di tano on. Pasupasuna ma ho di bagasan huta, pasupasuna ho huhut di ladang. Pasupasuna ampangmu dohot pangundianmu. Pasahaton ni Jahowa do angka musum, angka na hehe mangan ho, asa marhagean nasida di adopanmi. Marhite sian sada dalan nasida borhat mandokkon ho, ingkon marhite sian pitu dalan nasida maporus maradophon ho. I do sahatna. Martua ma na tumangihon hata ni Debata, jala na umulahonsa. Amen. Tapuji Tuhanta marhite ende 697 ayat 1 dohot ayat 3. Sahat ma hita tu refleksi dohot panghirimon di loloan basa ni Debata na tung paboahon. Ale Tuhan, molo huingot hami do denggan basa, denggan basaM naung jalo hami di tano naung salpu i. Molo mansai godang do hagodangan na pinatupaM di tongatonga ni inganan on. Ragam do na humbolus hami, las ni roha nang hamaolon. Lomos ni roha nang hatahuton, hinorhon ni parungkilon, tarlumobi ma sahit sorimago, ima Covid-19 na huadopi hami, sian taon 2020 sahat tu taon 2022 naung salpu i. Na jotjot mambahen gogonosa, sahira na so marpansohotan do angka parungkilon i. Godang do angka ariarinta na holong sataon na salpu i. Godang do angka dosa na niulahon sataon na salpu i. Jala jotjot do olo pasalpuhon pangkulinta di tongatonga ni punguan. Godang do tingki na so pinarhasean, ragam do angka ulaon na patut nian hape ndang niulahon. Godang do dosa dohot bangkobangko na so patut sai pinarhangoluhon. Losok, bagus, rimas, late dohot angka ulaon na so hinalongon ni Debata. Asi ma roham ale Jahowa, sai parmamuati ma roham di hami. Sai pargogoi jala sosoi ma hami mangulahon saluhutna i. Sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu lomo ni roham. Nuaeng nunga salpu sada taon sian ari-ari ni ngolunta. Alai ndang olo salpu ianggo asi ni roha ni Debata. Mauliate ma rohanta Debata, ala diramothon ngolunta sahat tu tingki on. Dilehon do tu hita sipanganon dohot pangolus. Jala dipasupasu do ngolunta marhasonangan. Tutu marsimbang soring do partingkian tahadopi di ngolunta. Adong do sian keluarganta na matean, na rugi, na hagoan, na dapot karejo dohot na so dapotan karejo. Sipata jut pikiranta jala sipata marsak rohanta. Jala saluhutna i boi do mambiar hita mardalani ari-ari. Nuaeng dilehon Debata do tu hita apul-apul na marhaboion hita tarlumobi di na mardalani ngolunta tu bulan on. Na so tadingkononna be hita. Ai diuduti Debata do hosanta, paida-ida hita saleleng mangolu di portibi on. Alani i, tung gomos ma tapangidohon sian nasa roha dohot haporseaonta tu Tuhanta Pardenggan Basa i, asa tung dipargogoi hita mardalani ngolunta on. Tapuji Tuhanta marhite Bait Jemaat nomor 410. Tangiang parrohaon dipasahat ma tu Amang Pena 70, manang Ompu Pes. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Puji-pujian dohot hamauliateon ma disombahon rohanami tu Ho, ale Tuhan Debata Amanami na maringanan di banua ginjang. Mardongan las ni roha, boi hami marpungu di apala tingki on, i ma punguan Parsadaan Pomparan Raja Napitupulu, boru, bere dohot ibebere na adong di Bogor na humaliangna. Tuhan Debata Amanami, mansai las do rohanami di parpunguan on, jala mangkilala do hami na mian Ho di tonga-tonganami. Boi hami rap dohot amang pandita Naibaho, suang songon i nang pangula ni huriami, di na laho pasahathon baritam na uli tu hami ganup marsada-sada. Tuhan Debata Amanami, di partingkian on, punguan Raja Napitupulu na adong di Bogor on, di taon-taon ni na salpu. Godang do angka parungkilon, suang songon i do nang las ni roha na pinasahatmu tu hami. Tarlumobi ma ale Tuhan, boi hami malua sian angka parsahiton na masa di taon-taon na salpu i. Di bagasan asi dohot holong ni roham di saluhutna ale Tuhan, Ho na mandongani jala manogunogu hami di parngoluon nami siganup ari. Tuhan Debata Amanami, di ulaon sadari on ale Tuhan, i ma ulaon bona taon. Na marningot do hami laho mandok mauliate tu Ho di sude asi-asi dohot holong ni roham na hujalo hami di bagasan punguan sandiri, tarlumobi ma nang di angka keluarga. Ale Tuhan, Ho ma tongtong na mandongani hami, asa anggiat punguan nami on boi mardalan dohot denggan di ari-ari na naeng ro. Jala di partingkian on ale Tuhan, naeng ojakhonon nami ma pengurus na baru na laho mangalugahon punguan nami on. Martangiang hami tu Ho di angka pengurus na lama, asa Ho tongtong mamparpisuhi, mamasumasu jala mangalean hahipason na gok di tongatonga ni keluarga. Tangkas do diboto ale Tuhan, mansai godang angka sipangidoan nami. Alai tangkas diboto songon dia ma na naeng siulahonon nami di bulan ni ari on. Di angka ianakhon nami na di bagasan parsikolaan, pasahaton nami ma tu tanganmu, asa anggiat angka cita-cita ni anakhon nami i boi sesuai dohot angka rencanana. Suang songon i nang di angka parkarejoan. Ho ma ale Tuhan na mamasumasu, Ho ma na mamparpisuhi. Tuhan Debata Amanami, mangido hami tu Ho asa Ho tongtong mandongani hami di ulaon nami naung disusun panitia di apala tingki on. Pargogoi panitia, lean nang angka pingkiran na torang, asa boi angka rencana ni panitia terlaksana songon naung direncanahon. Tuhan Debata Amanami, tangkas do diboto Ho ale Tuhan, di amang nami pandita na ro di apala tingki on, mangido hami tu Ho, patambai ma nang parbinotoan di nasida. Suang songon i nang pangula ni huria na dohot mandongani amang pandita di apala tingki on. Tuhan Debata Amanami, parasi roha na sumurung do Ho ale Tuhan. Tangkas do diboto Ho hami jolma na gale, na jotjot hami mangulahon dosa. Mangido hami tu Ho ale Tuhan, di bona taon on, di pomparan ni sude raja na 70, boru dohot bere dohot ibebere. Sesa ma antong dosanami ale Tuhan, salpuhon ma i, holongkon ma i tu laut parasian i. Asa unang taramba angka pasupasu na naeng sijaloonnami, mulai sadari on sahat tu joloan ni ari on, asa tongtong hami di bagasan las ni roha. Hupasahat hami ma tangiangnami on marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Sipalua hami. Asi ma roham. Amen. Mari kita sambung gereja 226 ayat 2 dan ayat 3. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna, angka damang, angka dainang. Matua-tua, mandok, umingking sanggar ninna baen pangidoan, jolo sidungkun marga asa binoto partuturan. Au margoar Pandita Marudut Naibaho. Inang pardijabu margoar Pandita Hornida Lisbet boru Siagian. Dipasahat Debata do di hami tolu dakdanak baoa, molo siangkangan ma garejo, nomor dua baru menyelesaikan studi S1-na, mudah-mudahan dapot garejo ibana, si nomor tolu semester opat ma nuaeng, di Sekolah Tinggi Filsafat Teologia Jakarta. Jadi, dainang songon i tubu, boru Simbolon, simatuangku boru, boru Tampubolon. Hami melayani di HKBP Resort Sinuan. Horas ma di hita, angka damang, angka dainang. Hata ni Debata di hita di bagasan tingki on, hombar tu tema, i ma sian surat ni Apostel Paulus tu huria Pilippi, bindu 2 ayat 2, alai boi denggan do molo hujaha sian ayat 1 sahat tu ayat 4, alai hujaha ma di bahasa Indonesia, ala mungkin godang angka na so huboto hata Batak. Hujaha ma di hita. Nasihat supaya bersatu dan merendahkan diri seperti Kristus. Jadi, karena dalam Kristus ada nasihat, ada penghiburan kasih, ada persekutuan roh, ada kasih mesra dan belas kasihan. Karena itu, sempurnakanlah sukacitaku dengan ini. Hendaklah kamu sehati sepikir, dalam satu kasih, satu jiwa, satu tujuan, dengan tidak mencari kepentingan sendiri atau puji-pujian yang sia-sia. Sebaliknya, hendaklah dengan rendah hati yang seorang menganggap yang lain lebih utama daripada dirinya sendiri. Dan janganlah tiap-tiap orang hanya memperhatikan kepentingannya sendiri, tetapi kepentingan orang lain juga. Jemaat kami undang untuk bangkit berdiri. Tauji ma jo taendehon ende nomor 4 nangkiningan. Terima kasih, jemaat kami silakan duduk kembali. Damang dainang, hita na pungu dison, tabereng di endenta i, mungkin selama 2 tahun kita tidak bisa beribadah, tidak bisa bersekutu seperti ini, tapi luar biasa berkat Tuhan pada hari ini. Punguan Raja Napitupulu, boru, bere, bisa sama-sama beribadah, walaupun 2 tahun yang silam COVID-19 menghantui pikiran kita dan tidak bisa bersama-sama untuk beribadah. Karena itu, mari kita lihat nyanyian yang baru kita nyanyikan, Tuhan, betapa banyaknya berkat yang Kau beri. Teristimewa rahmat-Mu dan hidup abadi. On do na so rohanta nuaeng hamu angka damang angka dainang. Bagaimana kita bisa merasakan berkat-berkat Tuhan, walaupun banyak tantangan-tantangan, walaupun banyak rintangan-rintangan yang kita hadapi. Tapi Tuhan masih memberikan rahmat-Nya kepada kita, terlebih-lebih kepada orang tua kita yang di sini. Yang sudah berumur mungkin ada sampai 83, 82 tahun. Luar biasa berkat Tuhan, Bapak, Ibu, saudara-saudara yang terkasih. Disi ma taida hasadaon. Molo marende hita nangkining, nunga jumpang hasadaon. Alani molo las rohanta, ala boi dope dipasada Debata hita, dipasada Debata hamuna nuaeng, punguan pomparan ni Raja Napitupulu, boru, bere, ibebere na adong di Bogor sekitarna. Las rohanta dilehon Debata dope partingkian. Alani i do di hata Batak na pintuhon. Di Pilippi 2 ayat 2 i tema nuaeng, gohi hamu ma halalas ni rohangkon, sada ma parrohaon hamu, sada ma haholonganmuna, saroha sapingkiran ma hamu. Sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa, dan satu tujuan. Damang dainang, boi hita na tumang dison, satu bahaya yang mengancam suatu persekutuan, perkumpulan adalah perpecahan. On do bahaya-bahaya na taadopi nuaeng di tonga-tonga ni portibi on. Bila ada satu persekutuan, bila ada satu perkumpulan, bahaya yang cukup mengancam adalah perpecahan. Kenapa terjadi perpecahan, Bapak, Ibu, saudara-saudara terkasih? Terjadi perpecahan ketika orang mereka saling mementingkan diri sendiri tanpa mementingkan orang lain, tanpa mementingkan kebersamaan, tanpa memikirkan kebersamaan satu-satu persekutuan. I do na mambahen jotjot terjadi angka perpecahan di tonga-tonga ni portibi on. Semakin besar semangat bersekutu, maka akan semakin besar bahaya dan mereka akan saling berontak. Boru na jotjot di tonga-tonga ni punguan, boru na pelantikan do ra pengurus baru ate. Boi do rupani, boasa ingkon ibana terpilih, boasa ndang ahu. Ai ahu pe boi do. Ini yang sering memicu perpecahan-perpecahan, Bapak, Ibu, saudara. Alani i do, di bagasan turpuk na hujaha nangkining dalam nats yang barusan saya bacakan, di ayat 3 dan ayat 4, ada beberapa hal penyebab perpecahan. Yang pertama dikatakan, yang menyebabkan perpecahan-perpecahan satu-satu persekutuan di tengah-tengah dunia ini adalah ambisi mementingkan diri sendiri. Ego yang cukup tinggi, itulah yang sering memicu perpecahan di tengah-tengah persekutuan. Selalu ada bahaya bahwa orang bekerja bukan demi kemajuan satu-satu persekutuan, bukan demi pekerjaannya, melainkan mementingkan diri sendiri. Alani i do di hita Lampata jotjot do, simbora gukguk, pinsur otik, mamora luhut, alai sumurung ma saotik. Inilah ego yang cukup tinggi. Dan ini yang sering memicu perpecahan-perpecahan di tengah-tengah dunia ini. Karena itu banyak orang menolak menjadi pemimpin. Banyak orang menolak menjadi seorang pemimpin di tengah-tengah gereja. Banyak orang menolak menjadi pemimpin di suatu-suatu persekutuan atau perkumpulan. Kenapa banyak menolak, Bapak, Ibu, saudara terkasih? Karena memang dia tidak mampu kalau hanya untuk mengandalkan pikiran dan tenaga sendiri. Tapi agar dia mampu, dia harus mau sujud ke hadapan Tuhan, minta kekuatan kepada Tuhan, minta Roh Kudus bekerja di dalam hati dan pikiran. Pernah seorang yang bernama Ambrosius, seorang gubernur Romawi, dia memerintah dengan penuh kasih. Dia memerintah dengan penuh kebahagiaan, sehingga masyarakat sangat-sangat senang kepada dia, sangat-sangat dikagumi. Hampir sama dengan presiden kita sekarang. Mungkin saya mengagumi Presiden Jokowi karena Na dia pernah bermasyarakat. Seperti itulah Ambrosius. Dia memerintah dengan penuh kasih sehingga rakyat memandangnya sebagai bapak yang baik. Tapi ketika uskup di wilayah Timur Tengah pada saat itu, di tengah-tengah persekutuan sehari-hari, uskup meninggal. Pada saat itu muncullah pertanyaan, siapa yang bisa mengganti uskup yang baik? Siapa menjadi pemimpin kita? Pertanyaan muncul di tengah-tengah masyarakat, muncul di tengah-tengah gereja. Siapa yang bisa untuk memimpin kita? Semua bertanya. Tiba-tiba datang berlari seorang anak kecil. Dia mengatakan, "Ambrosius menjadi uskup. Ambrosius menjadi uskup." Mendengar suara anak-anak itu, semua masyarakat mengatakan, "Ambrosius menjadi uskup." Karena dia adalah gubernur yang baik. Tapi ketika Ambrosius dipanggil, dia mengatakan, "Saya tidak mampu. Saya tidak tahu apa-apa untuk memimpin gereja ini." Itu masalah. Tapi ketika Kaisar Rom pada saat itu datang untuk memanggil Ambrosius, Kaisar mengatakan, "Engkau harus menjadi uskup." Pada saat itulah dia mau menerima ajakan, panggilan, dan dia mengatakan, "Saya tidak ambisius. Saya tidak akan mau mengandalkan pikiran saya sendiri." Di situ kita lihat, Bapak Ibu, Saudara terkasih, bagaimana dia menyerahkan hidupnya, walaupun masyarakat mengatakan, "Engkau harus menjadi uskup," tapi dia menolak karena dia merasa tidak mampu dan dia tidak ambisi pribadi yang dia tunjukkan pada saat itu, tapi dia berada di dalam kerendahan hati. I do na tarida di punguan on, angka damang dohot angka dainang. Walaupun persekutuan ini sudah terjalin beberapa tahun yang silam, tapi bagaimana untuk memikirkan kepentingan bersama? Jangan ada ambisius-ambisius seseorang di tengah-tengah persekutuan ini, agar tercipta satu kasih, satu jiwa, dan satu tujuan. Diajak do hita saluhutna, angka damang dohot angka dainang. Alani i ma tu hita nuaeng, on do gabe sada contoh tu hita, apalagi di punguanmuna dison, Pomparan Raja Napitupulu, boru, bere, ibebere, Bogor Natumariang. Jala na paduahon yang selalu memicu perpecahan di tengah-tengah dunia ini, di tengah-tengah satu persekutuan adalah harga diri. Molo di hita halak Batak, jotjot do tabo, metmet sihaporlunjuk, dijujung do simanjujungna. Anak ni raja dison, boru ni raja disi, ba ia pe anak ni raja. Inilah harga diri orang Batak yang cukup, gitu. Ai molo anak ni raja ho, au anak ni raja, boru ni raja ho, au boru ni raja ho. Ndang adong molo didok di hita halak Batak rupani, ai anak ni hatoban do, tor so boru. Alai molo didok, alani do setiap pajumpang hita, horas anak ni raja. Ba i do, horas boru ni raja, inna amanta tu angka inanta. Luar biasa, di situ tarida hasadaon. Di situ tarida angka asi ni roha ni Debata, di situ tarida angka silas ni roha. Alani harga diri bagi banyak orang merupakan pencobaan yang lebih besar daripada kekayaan. Bahagia kita harta, lebih harga diri. Ba i do molo di hita halak Batak. Tole ma, habis tano mahiang dohot tano maraek, demi harga diri di tengah-tengah dunia. Alani i ma jotjot di hita merasa dihormati, disegani, diutamakan, dimintai pendapatnya, dikenal, bahkan dipuji-puji, sangat didambakan oleh banyak orang. Alani i tu angka pengurus, molo dipilih gabe pengurus, ba unang antong asa dipuji-puji angka anggota i. Tapi kita adalah merupakan pengorbanan terhadap Tuhan, pengorbanan terhadap persekutuan ini. Bila seseorang dipakai oleh Tuhan untuk memimpin satu-satu persekutuan. Ndang naeng asa dipuji-puji hita, apalagi hita halak Kristen. Tujuan orang Kristen bukan untuk memamerkan diri, melainkan meniadakan diri. pekerjaan-pekerjaan baik bukan supaya orang lain memujinya, melainkan supaya mereka memuliakan Bapaknya yang di sorga. Unang gabe dipuji-puji. Alani do Tuhan Jesus mandok sahali di Markus 8 ayat 34 i, nasa na giot mangihuthon Ahu, disoadahon ma dirina, dituhuk ma silang na tu ibana, ihuthon ma Ahu. Bukan kita untuk memegahkan diri di tengah-tengah dunia. Orang Kristen harus mengarahkan pandangan manusia bukan kepada dirinya sendiri, tetapi harus kepada Allah. Tusi ma hita dijou, tusi ma hamu dijou, hamu angka damang dainang, ro di hita nuaeng na pungu dison. Bagaimana kita mengutamakan kepentingan bersama? Bukan mementingkan keluarga sendiri, bukan mementingkan kelompok sendiri. Alani i do, di tonga-tonga ni hapunguan songon on, ingkon tapadao do angka nepotisme manang KKN. Ba unang tong molo ada na tutu dison pengurusna, ketuana, dietik ma ibebere sa marsahit, na so laho pengurus i. Alai boto ma sada tutu, boto le mane. Anggo ndang molo boru pengurus i, molo tu hulahula do pinca. Alai molo tu bere, bere ndang laho. So tung adong nepotisme, so tung adong KKN. Holan di Sidikalang do boi hapus KKN. Anggo dison ingkon tahapus do. Boto hamu do molo di Sidikalang KKN? Molo di Sidikalang KKN dok ma i kol kopi bilang. Anggo i ndang boi tahapus. Alai anggo dison ingkon tahapus do. Boha do hita kebersamaan nuaeng dison? Asa jumpang hadameon, jumpang nang hasadaon. On do na diparsinta Debata. Molo jongjong sada-sada punguan, kita harus mementingkan kepentingan bersama, bukan kepentingan sendiri, bukan marga sendiri, tetapi juga memikirkan kepentingan orang lain. Jala na patoluhon na memicu angka perpecahan-perpecahan i ma pemusatan pada diri sendiri. Apabila seseorang berpusat pada dirinya sendiri, maka dia akan sering berbenturan dengan orang lain. Tapi kiri ma, molo holan diringku, pasti saya akan berbenturan dengan orang lain. Saya tidak akan mau memikirkan orang lain. Marsahit hita hoi, ndang pikiranku. Ala diringku do na ringkot, hamu angka damang dainang. Jadi dison ma hita, unang holan pendapat ni sasahalak na ingkon hita. Tapi bagaimana kita mendengar pendapat orang lain, walaupun mungkin pendapatnya itu kurang berkenan, tapi itu harus kita dengarkan. Masukan-masukan harus didengarkan oleh pemimpin-pemimpin yang memimpin persekutuan ini. Ingkon ditangihon do asa unang terjadi angka perpecahan, asa unang terjadi angka benturan-benturan. Unang antong dianggap angka halak na asing i menjadi saingan dan tidak pantas. Ai na jotjot do songon on di tonga-tonga ni punguan, hamu angka damang dainang. Di tonga-tonga ni huria pe boi terjadi songon on. Sai dianggap molo tung adong mangadean pendapat, saingan ma baen. Ai naeng mandaluhon ahu do. Jotjot do. Molo nunga terjadi songon i, perpecahan ma. Hamaolon-hamaolon ma na jumpang di tonga-tonga ni angka punguan. Sehingga tujuannya untuk memimpin bukan untuk menghimpun, bukan untuk merangkul, bukan untuk menolong, bukan untuk mengasihi, melainkan untuk menyisihkan. I ma na terjadi, hamu angka damang dainang. Alani nuaeng, aha do hape solusi asa boi jumpang hasadaon? Aha do solusi sipatupaonta asa jumpang songon tema ni punguanta nuaeng, punguanmuna nuaeng, sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa, satu tujuan? Aha ma solusi, hamu angka damang dainang? Molo menurut Paulus, songon na hujaha sian turpuk i, adong ma lima solusi. Alani ma hujaha sampe tu ayat 4. Solusi na parjolo i ma, kita harus menganggap diri kita satu dengan Kristus sehingga hidup kita juga dalam satu persatuan. Ingkon sada do hita rap dohot Jesus Kristus. Alani do boi hita manjalo angka donganta di bagasan hasadaon. Molo ndang sada do hita rap dohot Tuhanta Jesus Kristus, molo ndang mardame do hita rap dohot Tuhanta Jesus Kristus, ndang Diajak ma hita disi hamongkadahon padaean, sehingga hidup kita dalam persatuan. Bila kita menerima Kristus sebagai sahabat, kita juga bisa menerima saudara-saudara kita menjadi sahabat. Alai molo ndang taanggap do Jesus Kristus sahabatta, donganta i ma taanggap do i gabe saingan. Alai solusi yang pertama, kita harus menganggap diri kita satu dengan Kristus, satu dengan orang lain. Dijou diajari ma hita. Alani molo tadokkon nuaeng, holong do rohangku tu Debata, alai huhosongi donganku jolma, pargabus do ahu. Sada Johannes 4 ayat 20. Molo hudok holong rohangku tu donganku, hape ndang holong rohangku tu Debata, pargabus do ahu. Saya adalah pendusta, saya adalah pembohong. Jadi, ingkon taanggap do sada hita Debata. Saya bersahabat dengan Tuhan, saya bersahabat dengan saudara-saudara saya. Jalan na paduahon, asa boi solusi, asa jumpang angka hadameon, jumpang hasadaon, sehati sepikir, satu tujuan, kuasa kasih Kristus harus mengalahkan kita dalam persekutuan. Kuasa Kristus itulah yang memelihara kita. Kuasa kasih daripada Yesus Kristus itulah yang memelihara kita dalam persekutuan. Kasih Kristus tidak pernah mementingkan diri sendiri. Ai songon on do holong ni roha ni Debata di tonga-tonga ni portibi on. Pola do Anakna sasadidian asa ummandat na porsea di Ibana, alai asa hangoluan na saleleng-lelengna di Ibana. Johannes 3 ayat 16. Kasih Kristus itulah yang mengikat persekutuan kita. Holong na sian Debata ma na mengikat persekutuan ni punguan raja Napitupulu, boru, bere, ibebere na adong di Bogor sekitarna dison. Tetap selalu berlaku baik untuk semua orang, bukan hanya untuk kelompok. Jadi, molo hita nunga holong na sian Kristus i na mengikat, na mempersatukan di bagasan hita, ndang adong be na saling bersentuhan, bahkan musuh kita harus kita kasihi. Alai sungkun do hamu, ai adong tatangiangkon tahe angka musunta? Hea adong amang inang, tatangiangkon asa adong ma ate. I do tahe. Baru tatangiangkon asa jolo do. Ada juta jolma di tonga-tonga ni portibi on, molo dung adong musuna, haru ma nian mate. Asa marbereng-bereng. Alana jotjot do hita balang molo nunga marbadai sada-sada halak na martetangga, manang na pe dohot marbadai. Sai ditangiangkon ma asa tong mate. Hape hata ni Debata mandok di Matius 5 ayat 44, doakanlah musuhmu. Tangiangkon hamu ma musumuna. Unang burai hamu nasida. Kalau kita tidak pernah mendoakan musuh-musuh kita, lawan kita, bagaimana mereka akan bisa berubah? Unang sai tahirim angka alanta i bisa berubah, hape ndang hea tatangiangkon tu adopan ni Debata. Ai Debata ndang hea dihamuhon hamatean ni angka parjahat, alai hamu mulak ni parjahat i do tumamikhon dalanna asa mangolu ibana. Dijou ma hita nuaeng, diajari do hita nuaeng, hamu angka damang dainang, asa tetap kuasa kasih Kristus harus memelihara kita dalam setiap persekutuan. Seorang orang pintar yang bernama Richard Tetlock dalam bukunya, dalam bahasa Inggris dikatakan demikian. In my father house, i ma judul ni bukuna i. In my father house. Mengatakan neraka adalah kondisi kekal dari mereka yang gagal membina hubungan dengan Allah dan dengan sesamanya. On ma terjadi percekcokan, terjadi angka hagunturon, terjadi neraka di tengah-tengah keluarga bila seseorang gagal menjalin hubungannya dengan Tuhan. On ma na jotjot mambahen disi. Alai didok ibana ma muse, hidup sejati di dalam Tuhan dan juga di dalam hubungannya melalui kasih dengan Allah dan sesama manusia, dia akan menemukan surga di dalam Tuhan. Olo do hita mardabe, rap do hita mardabe, hita. Olo do hita, alani jalang hamu ma jo nasiam sian pihak. Mauliate Tuhan, dilehon Ho do partingkian tu hami, boi hami marasi roha. Olo do hita. Ai alana do bahaya songon on, angka amang inang. Ai boi do patambak-tambak hundul. Hape ndang mardomu. Ndang hurang i. Hea do hujasa na cerita songon on. Lo magaga jala de. Adong di sada huta tinggal tolu keluarga. Alai setiap keluarga ndang mardomu. Tolu do nasida na sahuta alai ndang adong mardomu. Di sada tingki na tolu keluarga on borhat do mangulak do ulaon. Jala mangulak, mulak. Tapi huta-huta do nasida tinggal. Na sada nunga galak api di jabuna. Kebetulan ndang adong dope listrik pada saat itu. Nunga galak api. Alai na dua nai, ndang adong api di nasida. Ndang adong korek api di nasida. Marpingkir ma. Ingkon mangalap api barang sekitar 3 kilometer jauhna. Ala di huta-huta. Ala ndang marsipangkulingan, ndang mardomu nasida. Borhat ma na dua keluarga on mangalului api 3 kilometer. Hape na sannai on, na sae mangan, na sae martangiang, nunga tongah di jabuna. Mulak ma nasida mardalan 3 kilometer, 6 kilometer ma bebe. Baru pe mangalompa, baru pe galak api di jabuna, torang di jabuna. Aha ma na tabereng sian i? Bahaya perpecahan. Jotjotna i di hita halak Batak, molo nunga terjadi perpecahan, pajumpang di tano rarang. Hape nangkin tolu do sahuta. Coba na marsipangkulingan on, holan dijalo api di nasian, samping di jabuna i, nga beres na rijuhan. Sidok ma bahaya, bahaya, molo ndang tarida be holong na sian Debata di bagasan ngolu ni jolma i. Selalu terjadi pertempuran. Alai solusi-solusi kita, kuasa kasih Kristus harus memelihara di dalam persekutuan kita masing-masing. Jala na patoluhon, hamu angka damang dohot angka dainang, solusi agar tercipta perdamaian, asa jumpang hasadaon, asa satu tujuan, satu kasih, disi harus menerima Roh Kudus. Ingkon tapaloas do Tondi ni Debata mangarajai roha ni pingkiranta. Ingkon tapaloas do Tondi ni Debata mangarajai nang punguan naung diloas Debata, jongjong punguan raja Napitupulu dohot angka pomparanna, boru, bere, ibebere di Bogor na humaliang. Ingkon Tondi ni Debata do na dia. Molo ndang mian do Tondi ni Debata, terjadi do angka hamaolon-hamaolon. Sebab kuasa Roh Kuduslah yang mampu mencegah perpecahan orang-orang Kristen. Roh Kudus mengikat manusia dengan Allah, dengan sesama manusia. Roh Kudus yang mampu memampukan kita untuk menjalani hidup yang penuh dengan kasih, yang Allah selalu hidup bersama-sama dengan Allah. Mangolu hita rap dohot Debata, hamu angka damang dohot angka dainang. Jadi ingkon mangolu do, ingkon taloas do Tondi ni Debata. Alani molo nunga manongkon na i, hamu angka damang dohot angka dainang, molo ndang taloas do Tondi ni Debata, mian bagasan roha nang pingkiranta, ba boi do santabi angka inang, pintor olo muruk-muruk. Adong ma tahe sian hamu angka inang, holan nunga manongkon na i pintor muruk. Maol do mangalusi kan, berarti adong do. Tapi tolo kiri-kiri, ibana holan dungo dope. Alani aha? Ndang parjolo ibana martangiang, ndang parjolo ibana mangaloas Tondi ni Debata, mangolu di bagasan roha nang pikiranna. Karena itu, Roh Kudus harus kita terima, Roh Kudus harus kita berikan untuk bekerja di dalam hati dan pikiran kita dan semua persekutuan. Jala na paopathon, kasih manusia harus mencegah manusia dari perpecahan. Molo adong do holong di ahu, ingkon adong do hubaen mencegah angka perpecahan di tonga-tonga ni portibi on. Alai molo adong do holong di ahu, ba mungkin pasti holong na sian Debata. Alai holong na sian portibi on pe, holong na so marpambuat i. Ingkon i tapake. Unang tapake HMH. Holong mangalap holong, ro tu pestangku asa ro ahu tu pestam. Tumpahi ahu asa hutumpahi ho. Alana tujuan ni punguan on saling memikirkan yang terbaik, saling membantu antara yang satu dengan yang baik, baik waktu kita bersukacita dan mungkin berduka. Disi do asa boi marsiurupan hamu angka damang dohot dainang. Kasih manusia harus mencegah manusia dari perpecahan. Aristoteles mengatakan demikian, manusia bukan menjadi serigala buas terhadap sesamanya, melainkan supaya hidup dalam persekutuan bersama. Jangan menjadi serigala terhadap sesamanya, tapi harus menjadi sahabat-sahabat di tengah-tengah keluarga dan di tengah-tengah persekutuan. Dan kelima, tidak ada sukacita selama ada perpecahan. Alani i do Apostel Paulus menghimbau kita, menghimbau jemaat-jemaat pada saat itu, dikatakan, "Sempurnakanlah sukacitaku dengan ini, hendaklah kamu sehati sepikir dalam satu kasih, satu iman, satu jiwa." Tontu sada do haporseaonta di Debata. Sada do pangkirimonta tu adopan ni Debata, ala halak Kristen do hita saluhutna. Tidak ada pembeda-bedaan. Satu jiwa, satu tujuan, satu kasih. Tujuan persekutuan ini mungkin didirikan agar saling membantu antara yang satu dengan yang lain, baik waktu suka maupun duka. Sada ma parrohaon hamu, sada ma haholonganmuna, saroha sapingkiran ma hamu. Di hata Batak didok, tampakna do rantosna, rinti tahi do gogo. Bersatu kita teguh, bercerai kita akan runtuh. Hasadaon i ma hamu angka damang dohot dainang naeng dijalin di tonga-tonga ni persekutuan nuaeng dison. Asa jumpang songon nidok ni angka situatua, silanglang ruhut tu silanglang aek Toba, na metmet ndang marungut-ungut, sude ingkon marlas ni roha. Molo diloas Debata, boi nuaeng beribadah hita dison, so tung adong na marungut-ungut. Ingkon sude marlas ni roha. Hubereng adong do parais dison. Ba molo pe maningisi dapotan na marungut-ungut antong, ibana ma na marlas ni roha ingkon ibana dapotan. Molo so pe dapotan pe, Tuhan, huangkari partingkian, babaen ma jo ahu dapotan. Alani i jumpang ma hasadaon, jumpang ma hasilas ni roha di tonga-tonga ni punguan on, songon tema ni punguan parpunguanta di bagasan tingki on, sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa, satu tujuan. Tuhan memberkati. Amin. Pertanyaan. Mauliate ma rohanami Tuhan. Tangkas do hutangion hami sian Ham na matua. Tung diajari Ho do hami, Tuhan, asa unang hami holan mangkirhon kepentingan nami sandiri, asa unang holan keluarga nami huaripotpot hami, alai naeng huaripotpot hami nang angka hasadaon, naeng huaripotpot hami kepentingan bersama. Huparjolo hami angka na ummuli, angka na dumenggan di tonga-tonga ni angka paranggian. Las rohanami Tuhan, las do nang roham, ala jongjong punguan parsadaan raja Napitupulu, boru, bere, ibebere na adong di Bogor na humaliang. Boi ale Tuhan rap marlas ni roha di bagasan sadari on, marbona taon mamuji pasangaphon Ho. Ala naung diloas Ho ale Tuhan mandalani angka partingkian di taon naung salpu, dipataripak Ho do tu taon 2023, na mangkirim hami, na mangkirim punguan on ale Tuhan, pasu-pasuon punguan on, asa gabe sada punguan na mamboan las ni roha, mamboan pasu-pasu nang tu sude angka pomparan nasida, songon i do tu angka anggota nang tu angka pengurus ni punguan on. Alani i Tuhan, asi do. Sai manumpak mamasu ma Ho tu tonga-tonga ni punguan on. Pasu-pasu saluhutna angka pengurus, pasu-pasu nang panitia naung mempersiapkan punguan nami di bagasan sadari on. Boi denggan mardalan, gabe mangkorlas roha, mangkorhon pasu-pasu Tuhan saluhutna, jala tau hasangapon. Alani Tuhan, tu angka pengurus rap dohot angka panitia, sai lam tambai gogo nasida. Tambai holongmu na badia di hami, soluk rohanami tu nasida. Asa di bagasan holong, di bagasan dame na sian Ho i nasida ale Tuhan, laho manogunogu angka anggota ni punguan on tu dalan na hinaholongan. Asa jumpang hasadaon, sisada roha nasida saluhutna Tuhan. Mamingkirhon angka na uli, mamingkirhon angka na dumenggan di tongatonga ni punguan on. Boi nasida marolopolop tondina na mamuji pasangan. Tuhan Debata Amanami na marhabangsa di surga. Di angka natuatuanami Tuhan, di angka na olo nasida, sai lam tambai ganjang ni umur di nasida. Tambai hahipason pardagingon nang hahipason partondion, asa las roha nasida laho mandalani angka partingkian na naeng pasahaton ni nasida. Di angka na boi laho mangkarejo ale Tuhan, manumpak pamasu tu nasida, asa dihabenget nasida pamasumasu bangsa nasida. Di angka na so dapot mangkarejo tu Tuhan angka ianakhon ni anggota ni punguan on, sai Ho ma na patuduhon angka ulaon na dumenggan tu nasida, asa dohot nasida dapot pamasumasu. Nang di angka na mangalului sirongkap ni tondina Tuhan, pos rohanami, patuduhonon Ho do angka sirongkap ni tondi ni angka ianakhon ni punguan on angka na pantas berkeluarga. Anggiat boi nasida tangkas masihaholongan songon Ho na mangkaholongi. Tuhan Debata Amanami na marhabangsa di surga. Angka dakdanak angka na metmet ale Tuhan, pagodanggodang di bagasan asi dohot holong, asa dipudi panduan. Pos rohanami Tuhan, iringiringonmu togutoguonmu saluhutna angka ianakhonnami naung pinaulihon di tongatonga ni keluarganami. Gabe angka ianakhon na burju ma nasida, ianakhon siodaiada, ianakhon siodaiboda, na boan siroha na mamboan pasupasu di tongatonga ni keluarganami, jala tau hasangapon. Asi ma roham Tuhan. Sai Ho ma na pasadahon punguan on, asa tu joloan ni ari on Tuhan, gabe tarida hasadaon i, tarida angka silas ni roha di tongatonga ni punguan on, martambatamba bilangan ni angka sian. Antong ale Tuhan, tangkas do rohami, pardosa na godang do hami, na badia roham. Rasi ma hami sian nasa hadosaonnami, asa talup hami manjalo pasupasu na naeng dohononmu Tuhan. Di Ho ma Tuhan pujipujian, ale Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Mari kita huhut papungu pelean. Bapanami na di banua ginjang, Ho do haroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na sai basa hataMi. Hupasahat hami ma sian na lehon i tu hami, pelean-Nami. Sai jalo ma i dohot roha na hushus di joloM. Pasupasu ma i jalaranMi, asa huparsaehon hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huria dohot portibi on. Buhai ma rohanami marhite TondiMu, asa lam tanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam tirtir hami mandok mauliate tu Ho, marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mangido di tangiang Ale Amang. Ale Amanami na di banua ginjang, sai marbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma rohaM di banua on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on uas sadari. Sesa ma dosanami. Jalo hamu ma pasupasu ni Debata di bagasan dame dohot las ni roha. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana di ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaor ma damena tu tondim. Horas ma di hita saluhutna.